Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Абон не ргом аздахдзыстӕм Заманхъулмӕ. Хъӕу цӕмӕй ӕмӕ куыд цӕры? Ӕрӕджы заманхъуйлӕгты равзӕрстой администрацийы ног хицауы ӕмӕ сыл ивддзинӕдтӕ куыд фӕбӕрӕг уыдзысты? Хъӕуты риссагдӕр фарст куыст дзы зын ссарӕн кӕй у, уый у. Фӕллой кӕныны гӕнӕнтыл ныхас цыди нӕ республикӕйы сылгоймӕгты советы дӕр. Ӕхсызгон хабар се ргом хъӕуккаг сылгоймӕгтӕм аздӕхтой. Ӕппӕт уыдӕттыл дзурӕм ацы сахаты дӕргъы, уӕдӕ ма нӕ программӕйы кӕрон та ӕрныхас кӕндзыстӕм хуыцаубоны Ирыстоны цы кадджын бӕрӕгбон уыдзӕн, ууыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд уӕ хъӕуы йе уӕ районы тыххӕй цы радзурат, уый уӕм ис, уӕд табуафси дзурут нӕ программӕйы редакцийы телефонмӕ. Номыр ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл, ма йӕ фемхӕццӕ кӕнут комкоммӕ эфиры номыримӕ. Ныр та уал цы ранымадтам, йе уыдоныл дзурӕм бӕстондӕрӕй. Рахизфарсы районы рагондӕр хъӕутӕй иу у Заманхъул. Цӕуы йыл бирӕ уа, чысыл уа, 187 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы цалмӕ цал цау ӕрцыд, уӕдӕй абонмӕ дзы цал фӕлтӕры сырӕзти. Куыд Ирыстоны иннӕ хъӕутӕ, афтӕ ам дӕр ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу у доны фарст. Уый нӕ фӕлӕ доны фарст ӕвӕстиатӕй лыг кӕнын кӕм хъуыди, уый Заманхъул у. Ныртӕккӕ хъӕуккӕгты уавӕр фенцондӕр, фӕлӕ цас цавӕр хъуыддӕгтӕ ма сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ цы хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ууыл ныхас кӕндзыстӕм Заманхъулы администрацийы сӕргълӕууӕг Хадыхъаты Мухадинимӕ. Хъӕуы хицауы йӕ равзӕрстой, куыд загътам, афтӕмӕй апрелы. Кӕд ууыл бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, уӕддӕр цы радзура, уый нын и. Не студиимӕ ма фӕхуыдтам Заманхъулы цӕрӕг Хосонты Мураты дӕр ӕмӕ сын зӕгъӕм, уой изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕ сазӕг кодтат. Йе уый тыххӕй уӕдӕ Заманхъулыл дзурдзыстӕм ацы студийы Заманхъулы администрацийы махмӕ фыццаг хатт. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрныхас кӕнын, кӕд хӕрзрӕджы балӕудтӕ дӕ куысты бынатмӕ, уӕддӕр Заманхъулы уӕддӕр ахсджиагдӕр фарст цы у, дӕумӕ гӕсгӕ куыд хъӕуы хицаумӕ, афтӕ мӕнӕ ӕвӕстиатӕй алыг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм. Заманхъул, куыдӕй загътай, афтӕ у рагон кадджын хъӕу ӕмӕ стыр бузныг Заманхъулы цӕрджытӕн, кӕй мыл схъӕлӕс кодтой апрелы мӕйы мӕ кӕй равзӕрстой, кӕй мыл баууӕндыдысты. Ӕмӕ ахсджиагдӕр фарстатӕ цы уыдысты, Батразӕй дон доны фарста. Дон кӕм нӕ уа, уым адӕм дӕр кӕрӕдзи хорз не мбардзысты. Ӕмӕ доны фарста нӕ афтӕ уыди мӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр Заманхъулы тынг уӕззау фарста уыди. Зӕронд ныхас ахӕм уыди, Заманхъулӕн, дам, сӕ бабызтӕ дӕр ленк кӕнын нӕ зыдтой, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы дон, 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 дон нӕ уыди уӕд рагӕй дӕр. Германы фӕстаг рӕстӕг 2010 азы уӕд нӕм рауагътой уӕлӕ фӕнык зӕгъгӕ, уырдыгӕй комӕй дон. Ӕмӕ фыццаг ӕртӕ азы тынг иттӕг хорз калди хосы дон. Хъӕуы цӕрджытӕ ма кӕрӕдзимӕ хъазӕн ныхас дӕр кодтой, мӕнӕ нӕ ведрайы бынтӕ тонынц, нӕ кърӕнттӕ тонынц фырдоны. Цин кодтой доныл. Мӕнӕ ног чындзыл куыд фӕцин кӕнынц, хӕдзармӕ ног чындз куыд ӕрбацуа, нӕ дон афтӕ цин кодтам. Фӕлӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ нӕ дон сабыргай-сабыргай къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнын райдыдта. Ӕмӕ нӕ ну, уыцы цӕй тыххӕй уый ӕвӕццӕгӕн ӕй зонынц иууылдӕр, кӕдӕмдӕрты мӕ ауагътой. Раздӕр уыцы программӕ афтӕ уыди мӕ мӕнӕ Уыцы цалдӕр хъӕуы приграничный хъӕутӕ мах, Заманхъул, Бӕтӕхъойы хъӕу, Емаус, Мӕсӕлыкк. Мод хорз калд-иу се ппӕтмӕ дӕр, фӕлӕ куы ауагътой, уӕд доны хабар февзӕри. Мӕнӕ херуӕнг фарон, мӕнӕ хицауӕй куы райдта республикӕйы хицауӕй Сергей Меняйло, уӕд ӕм ахӕм фарста радтой, уыцы доны хабарӕн цы кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ фарстамӕ ӕрбайхъуыста ӕмӕ бафарста, цас хъӕуы хца, цӕмӕй Заманхъулмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы дон кӕла, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын загътой, ой, ӕмӕ ой, ӕмӕ хос хцатӕ радта, адон хца, мӕ скӕнут дон, куыд уа, афтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ фӕкуыстой раст, зӕгъгӕ, фарон фӕззӕджы фесты уыцы куыстытӕ. Хӕтӕлтӕ дӕр баивтой, цыдӕр куысттӕ ма бакодтой. Ӕмӕ фӕззӕгӕй мӕнӕ хер цалмӕ фӕтӕвди, апрель кӕрон май, уӕд мын фӕкалди хорз алы хӕдзар дӕр донди, стӕй та уӕд уой фӕстӕ дон нал уыди, нал. Ӕмӕ та уӕд... Мӕ уый та цӕимӕ баст уыди? Уый баст у уыимӕ, мӕ дон ӕндӕр рӕттӕм ауагътой. Махмӕ кӕм цы дон кӕлы хохӕй, уымӕ бафтыдтой ӕндӕр цӕрӕн пункттӕм, хӕтӕлтӕ йыл бафтыдтой алы рӕттӕм ӕмӕ махмӕ дон фаг нал калди. Ӕмӕ та уӕд уынаффӕ рахастой мӕ мӕнӕ раздӕр 2010 азы размӕ цы дон нӕм цыди Брутӕй, Бруты уыди скважинӕ, махӕн Заманхъул ӕмӕ хордгӕй лӕвӕрдтам дон уӕлӕмӕ ӕмӕ хомӕй цардыстӕм. Мӕйлхой бафтауӕм, зӕгъгӕ, мӕ хол кусын райдыдтой нӕ хицауад, ӕппӕт разӕй республикӕйы хицауад, бузныг сын зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм кӕд гӕнӕн и, уӕд. Хол тынг бакуыста цӕрӕнты коммуналон хӕдзарады министр Майрӕм Томайты, нӕхи районы хицауад Мрыкаты Казбек, уыдонмӕ-иу мӕнӕ алы бон уыцы телефонӕй дзурынц, куыд у доны хабар, стӕй йӕ кӕнын куы райдыдтой, уӕд-иу дӕлӕ Брутмӕ ӕрцыдысты куысты фӕстӕ, сӕ куысты рӕстӕг-иу куы ахицӕн, уӕд-иу Майрӕм разди, Казбегы йемӕ сбадын кодта, сӕ хӕдивӕгтӕ, сӕ адон сӕ разӕй, сӕ хӕдивӕгтӕ сӕ фӕстӕ. Мӕ уордӕм ӕрцыдысты, мӕ куы фараст сахатмӕ, куы фылдӕр хом фӕлӕууыдысты, цалынмӕ хоцы дон скодтой. Уымӕн мӕ мӕ ахъуыды кӕнун, 12 азы фӕлӕууыдысты уыцы моторты йедтӕ уым бирӕ куыст уыди. Ӕмӕ рауагътой къуырийы размӕ, ӕркъуыри цӕуы хоцы дон. Ӕмӕ бӕлвырд фӕхуыздӕр и доны хабар хер. Уыдер Заманхъулы къуырийы дӕргъы цӕуы хорз дон. Цӕуы хорз дон. Эр афтӕ куы зӕгъон, 100% йӕ ӕхгӕд ӕрцыди, зӕгъ, раст нӕ уыдзӕн. 90% уымӕн ма дзы ис куыст уымӕлӕй резервуартӕ ӕмӕ уыдон ремонт кӕнын хъӕуы. Резервуартӕ дзаг куы нӕ кӕной, уӕддӕр уый фӕстӕ дон нӕ уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ брутон куы бауромынц, уый токӕй цъирынц. Мотортӕ токӕй кусынц мӕ йӕ дӕттынц дыууӕ хатты райсомӕй, стӕй фӕссихор изӕрыздӕм. Мӕ уыдон куы лӕууынц мотортӕ, уӕд хъӕуы уӕллаг кӕрон та дон лӕууы, нал та дзы вӕййы. Эросы резервуартӕ конд куы рцӕуиккой, уӕд уым уаид ӕдзухдӕр дон, ӕмӕ хъӕуы дӕр ӕдзухдӕр домайд. Мухадин, хорз бузныг. Ныртӕккӕ махӕн нӕ уацхӕсджытӕ цӕттӕ кӕнынц Заманхъулы тыххӕй стыр ӕмӕ уӕрӕх ӕрмӕг. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй цӕттӕ у, фӕлӕ уал уымӕй размӕ ма Мурат дӕу дӕр афӕрсон, доны уавӕрӕй ды разы дӕ ныртӕккӕ? Куыд хъӕуы цӕрӕг афтӕ? Мемӕ Мухадины хъӕуыхицау расагъта хер. Уымӕй размӕ иу дӕр нормалӕн нӕ уыдис, иу хӕдзар дӕр, фӕлӕ мӕнӕ, куыд загъта, хицауад тынг бацархайдтой, уыцы Майрӕм даже куы нӕ сӕвӕрдтой йӕ бынаты, нырма рӕстӕгмӕ уыди, уӕд-иу афтӕ дӕр рауади, ме ӕхсӕз сахатыл уыди Заманхъулмӕ рахӕццӕ. Нана, доны уавӕрӕй ды ныртӕккӕ разы дӕ куыд Заманхъулы цӕргӕ афтӕ? Уӕ хӕдзары хорз кӕлы дон? Махӕн нӕ сых у дыккаг сых, астӕуккаг сыхы фӕстӕ, стӕй цӕрӕгойты ӕмӕ се ппӕт дӕр разы сты. Куыд нын загътой, афтӕмӕй нӕ ӕрмӕг у цӕттӕ, ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм бирӕ алыхуызон ӕмӕ бирӕвӕрсыг фарстытӕ дзы раргом кодтой нӕ уацхӕсджытӕ Хъулаты Юра ӕмӕ Хуыбылты Жанна уыдысты Заманхъулы, цы федтой, нӕ камерӕйы цӕст цы рцахста, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ та дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Заманхъул райгуырӕн хъӕубӕстӕ, хуымгӕнӕджы ныллӕг хӕдзар мӕ хъарм ахстон. Нӕ адӕмон поэт Чеджемты Хсар йӕ цин равдыста ацы рӕнхъыты. Йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕ алчидӕр уарзы, ӕрдзӕй сконд стӕм афтӕ. Нӕ хъӕуы ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр ран зӕххы къорийыл мӕ ацы рӕсугъд ран куы срӕсугъд кӕнӕм бынтондӕр нӕхи хъарутӕй уыдзӕни се ппӕтӕй хуыздӕр хъӕу. Зӕххы къорийыл ахӕм хъӕу нал уыдзӕн. Рӕстӕгӕй та цас бацахсдзӕн уыцы хабар? Азтӕ, азтӕ. Цӕмӕй ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ алы заманхъуйлаг дӕр цӕра, уымӕн иумӕ дыууӕ азы нӕ бахъӕудзӕн. Абон администрацийы бӕрнон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ хъӕуы цӕры 600 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлӕ дзы ӕцӕгдзинадӕй та цыппарсӕдӕй дӕр нал сты. Куыстхъом фӕсивӕд гӕнӕны ма амалӕй алы бӕстӕтӕм фӕлыгъдысты хуыздӕр цардагур. Йӕ хатдзӕг, зӕгъӕм, ацы ахуырадон аз Заманхъулы скъолайы уыд ӕрмӕст ӕртӕ рауагъдоны. Иннӕ кълӕсты, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр хуыздӕр у, фӕлӕ ӕппӕлинаджы бӕрц не сты. Ӕрыгон адӕймагӕн куыст куы нӕ уа, йӕхи, йӕ бинонты дарыны фадат, уӕд ӕй хъӕуы ницы уромы. Йе нӕлгоймаг куы рацӕуа, мӕнӕ дуарӕй куы ракӕса, цӕуын никуыдӕм хъӕуы, мӕн азыны куыст кӕнынц. Кӕддӕр Заманхъулы уыд колхоз. Уыд ӕм 2000 гектарӕй хуымгонд зӕххытӕ, стӕй ма хосгӕрстытӕ. Заманхъуйлӕгтӕ дзы ӕхсызгонӕй куыстой. Фӕлӕ колхоз Советон Цӕдисимӕ ӕрбайсӕфт. Куы ныппырх кодтой, йӕ колхоз нал, йӕ ницуал кӕм кусой адӕм. Это мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ошибка, что колхозтӕ кӕй фехӕлдтой, уый. Уымӕн ӕмӕ все мужчины были заняты куысты, фермӕтӕ, алцы сӕм уыди, забота какая-то была. А сейчас что? Сабыргай хъӕу сгӕвзыкк. Рацӕуӕг цы кӕртытӕй нал ис, уыдон кӕлӕддзаг кӕнынц. Уынгтӕ пыхсымӕ быроны бын фесты. Дӕ зӕрдӕйы ӕмӕ дзабырты дзӕбӕхӕн асфальты лӕгъзыл рацӕуын бирӕ заманхъуйлӕгтӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Дзӕгвӕз сты уынгтӕ. Хур сыл фӕскъӕвда фӕстиат дӕр нӕ кӕны, донӕй аласы. Маркусӕй уынг мӕнӕ рӕджы ныккалдтой змис, дзӕбӕхӕй ахафтой, уыцы дзӕбӕхӕй ныттрамбиват кодтой, фӕлӕ дзы бирӕ уынгтӕй. Мӕнӕ афтӕ ӕрмахонгӕ иу гыццыл уӕлдӕр куы суайай, нӕ, уӕд ӕй сӕхигъӕдӕй дзӕбӕх кӕнынмӕ хъавыдысты, нӕ, зӕронд ус ӕмӕ йӕ фырт чидӕртӕ кӕнынмӕ хъавыди. Мӕ кӕмдӕр уал мӕнӕ асфальты скалдтой, нӕ, ӕмӕ уыдон фӕласта уырдӕм. Фӕпроситься кодтой мӕ сын уырдӕм фӕластой. Хӕуи цӕмӕй ралӕгъз уай, тыххӕй уый афӕдзӕй фылдӕр афтӕ къуыппытӕй лӕууы. Афтӕ уынгтӕ, бирӕ уынгты хъӕуы фӕндӕгтӕм дӕр ӕркӕсын. Уынгтӕ фосӕн сӕрвӕттӕ систы. Хъӕуы ӕнӕфос зын цӕрӕн у, сӕ дарӕг сты, фӕлӕ сӕ чи хиза, уый нӕй. Дзӕгъӕлы сты. Мӕнӕ хамӕн уӕртӕ уым ныффыссагъта мӕгуыр Нахтор ӕмӕ мӕнӕ хамыты гомтӕ уыдысты, мӕнӕ сӕ ервӕлӕ рыхгӕдтой. Мӕ бацыдысты иууылдӕр мӕ йын йӕ сахарадон ныффӕйлыдтой мӕ ма йӕ уыцы расстройстве больницӕмӕ дӕр бахаудта. Ӕнӕуырзӕй сгаргӕйӕ дӕр хъӕу бӕрӕг дары, тынг базилинаг кӕй у, уый. Рагӕй дӕр скъола цалцӕг агуры. Уӕдӕ Заманхъулы кады аллейӕ дӕр бирӕ азты цӕвӕг ӕмӕ цъылыны бавнӕлд йеддӕмӕ ницы зоны. Ӕхсызгон у ӕмӕ тагъд рӕстӕджы хъӕуы цӕрджытӕ газеттӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ цалцӕггонд постӕй кӕй исдзысты, уый. Кӕд посты хъуыддаг куыройы цалхау рахизырдӕм зилы, уӕд хъӕуы мӕзджытӕн йӕ хъысмӕт бӕрӕг нӕма у. Арӕзт ӕрцыд 1890 азы. Зындгонд уыди йӕ рӕстӕджы. Алы регионтӕй йӕм цыдысты Кавказы пысылмон адӕм. Советон Цӕдисы заман мӕзджыт хӕлд ӕрцыд, сарӕзтой дзы хъӕуӕн клуб. Фӕлӕ уый дӕр нӕуӕдзӕм азты сӕхгӕдтой. Уӕдӕй абонмӕ хӕлӕтдзагӕй лӕууы, хицау ын нӕй. Уыдыстӕм нӕ республикӕйы пысылмон дины разамонӕгмӕ, цӕмӕй баныхас кӕнӕм йемӕ ӕмӕ саразӕм фӕстӕмӕ мӕнӕ хосы мӕджыт куыд уыди, афтӕ. Уӕдӕ цӕмӕй Заманхъулы цӕрджыты хӕдзӕртты дон фӕзына, уый тыххӕй Хуыцаумӕ, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ дыууӕ хатты не скуывтой. Ӕндӕр хос ын нал зонынц. Ӕз нырма йӕм Заманхъулы донӕй нӕ бафсӕстӕн. Дыууӕ къуыри, къуыри, 10 боны. Донтӕ запас скӕнӕм пластмасс боскъаты. Ӕмӕ нын дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ ӕрмын ахъуыды кӕсы тӕвды пластмассы слӕгъз вӕййы, скӕлм вӕййы. Ӕмӕ дзы дӕхи дӕр нӕ ныхссыны. Мӕ куы хъаст кӕнай, мӕ куы дзурай афтӕ, запас-иу скӕнут, уымӕ уыцы запас сымах уӕ хӕдзӕрттӕ ма ласут, махӕн сыгъдӕг дон рауадзут, мӕнӕ сывӕллӕттӕ, дон уын уой сыгъдӕг дон. Уым нӕм нахтор и, уым нӕм цыдӕртӕ и, уым нӕм малинӕтӕ и, уым нӕм клубникӕтӕ и, уым цыдӕр бӕлӕстӕ ныссагътой, цыдӕр бассейнтеты кой дӕр фӕкӕнынц. Ӕмӕ алчидӕр зӕрдӕй дзӕбӕхӕн кусӕд, пайда кӕнӕд сӕхицӕн. Махӕн дон уадзӕд, мах дон хъӕуы. Мах фос не стӕм, дыгай къӕхтыл цӕуӕм, цыппӕргай къӕхтыл дӕр нӕ цӕуӕм. Дӕхи ма ныхс, хӕринаг ма сфыс, чай ма сфыс, куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Бӕтӕхъойы хъӕуккаг дӕн, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ам Заманхъулы цӕрын. Мӕ фӕлтау куы нӕ рбалыгъдаин ардӕм, куы йӕ зыдтаин, ам дон нӕ уыдзӕн, уый ардӕм не рбалыгъдаин. Цӕугӕ дӕр акодтам районы хицауадмӕ мӕ сӕ бон ницы уыдонӕн дӕр. Заманхъулӕн ӕмбис уже алыгъди доны тыххӕй, ӕмбис. Уже афтид хӕдзӕрттӕ, ӕмбисӕй фылдӕр афтид хӕдзӕрттӕ сты. Уӕлдайдӕр мын ацафон тӕвд рӕстӕг куы вӕййы, уӕд сӕ цӕхӕрадӕтты шлангтӕ аппарынц ӕмӕ иу иннӕйы мӕт нал кӕны. Хъӕуы цӕрӕг Гасситы Эльзӕ йе мхъӕуккӕгты разӕнгарддӕртимӕ фыстӕг арвыста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Ракуырдта дзы, цӕмӕй сын се нусон фарст алыг кӕна. Ныффыста, нӕ донӕн йе рдӕг айстой Бӕтӕхъойы хъӕуы кӕрон Озерытӕн. Мӕ дзы кӕсӕгтӕ вирасывӕд кӕнынц. Се ннӕрдӕг айстой Заманхъулӕй йемӕ уыцы хсӕн поливат кӕнынц бӕлӕстӕ. Бӕлӕстӕ, къуыбыртӕ, къуыбыртӕ. Уыдонӕн гыццыл дон нӕ хъӕуы. Иннӕрдӕг чи ма дзы баззади, уыйырдӕг та радтой Бухардонӕн. Мӕ Бухардон хъар йӕ адджын дон кӕны, мӕ разливат кӕны, мӕ йӕ за границӕмӕ ӕрвиты. Мах та стӕм ӕнӕдон. Минӕлӕх Сара виделить скодта ӕмӕ цыдӕр винтелтӕ сывӕрдтой тигътыл. Дон дам ӕм уыдзӕни, регулировать дам скӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, ацы винтелтӕ цы регулировать скӕндзысты, трубаты дон куы нӕ уӕд, уыдзӕн дам. Абон дӕр нӕм дон нӕй. Стӕй уӕд ӕрхъуыды кодтой, Брутӕй дам рауадзӕм дон, зӕгъгӕ. Мӕнӕм Брутӕй дон рауагътой, мӕнӕм цӕуы сахатгай. Ӕмӕ Именно Германа юртӕ сахат, дыууӕ сахат куы ныллӕудзӕни, мӕ та цыппарыл рацӕудзӕни. Исты ныллӕууы именно изӕрӕй аст сахатыл. Мӕ гер хъуыды кӕнут, хъӕуы мидӕг хъомтӕ ис адӕммӕ, цӕхӕрадӕттӕ кӕмӕдӕрты ис, нӕ? Стӕй нӕуи дӕр адӕймаг изӕрӕй хъуамӕ йӕхимӕ сыхса. Нӕхи цӕмӕй сыхсӕм, уый нӕм нал вӕййы. Махӕн тухӕнӕй мӕлӕм. Бацархайдтам мах иумӕйагӕй хицауад дӕр, нӕ республикӕйы хицауад дӕр, министрад дӕр ӕмӕ бацалцӕг кодтам хӕтӕлтӕ дӕр. Дыууӕ скважинӕйы уже нӕм рагӕй чи нал куыста, уыдон дӕр скусын кодтам. Фӕныкдонӕй дӕр цӕуы, Хъобаны комӕй йӕхи уарзӕй чи цӕуы дон, ӕмӕ ма насостӕй дӕр ӕртӕккӕ дон фаг кӕны. Адӕм ӕртӕккӕ бузныг дын зӕгъынц. Хъӕуы хицауадмӕ дӕр ис куырдиат ӕмӕ адӕмимӕ куыд кусой ӕмӕ донӕн ӕхца куыд ӕмбырд кӕной, уыцы куырдиат нӕм ис. Цъуппыл цӕрын мӕнмӕ дон вообще дӕр нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Искуы иу хатт, редко, мӕнӕ куы рауары, уӕд ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр афтӕ нӕй. Ӕцӕг ӕхцатӕ как сты фидын. Хӕс мын ма уа государстве. Махмӕ Заманхъулы дон нӕ вӕййы. Мӕ махӕн нӕ нӕ рыстдзинад хой у. Ӕртӕккӕйы царды ӕнӕдонӕй цӕрӕн нӕй. Зонут ӕй уӕхӕдӕг, адӕймагӕн йӕ царды мбис у дон. Ӕмӕ бузныг Миняйлӕн, мӕнӕ нӕм цалдӕр боны дон ракалди. Ӕмӕ йын бузныг. Ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕм, мӕнӕн афтӕ куыд кӕла алы бон дӕр нӕ дон, хой нӕм куыд уа, хой нӕ тынг фӕнды. Нымадӕй мӕм иу, иу къуырийы нал вӕййы, мӕ та ракӕлы. Ууыл дӕр Хуыцауӕй разы. Афтӕ дӕр нӕм кӕй кӕлы хой. Вроде выделить кодтой Заманхъулмӕ вдоволь воды, фӕлӕ нӕм нӕй, нӕй нӕм махмӕ дон. Ныхасӕн баззад, зӕгъгӕ, Заманхъулы бабызтӕ ленк кӕнын нӕ зонынц. Фиппайӕм, сӕ бабызтӕ донӕй тынг тӕрсынц, фӕлӕ кӕд донарӕхыл тагъд сахуыр уаиккой. Улаты Юрий, Хуыбылты Жаннӕ, Къудухты Заирӕ, Козаты Зауыр, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Федтам ӕй, ныртӕккӕ нӕ Мухадин, сымах афтӕ зӕгъут, дом нӕми Мураты дӕр загътай, ӕппындӕр цух не ййафӕм, уавӕр фӕхуыздӕри. Цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, нӕй нӕм дон, чидӕр разы у, ӕвӕццӕгӕн хъӕусӕр чи цӕры, уыдонмӕ та доны пын нӕ хӕццӕ кӕны, раст сӕ чи у, уӕддӕр. Сымах рӕстдзинад дзурут ӕви хъӕуы цӕрджытӕ? Кӕд иууылдӕр иумӕ кастыстӕм ӕмӕ фӕстаг къуыри, мах дӕр фӕстаг къуыри кой кодтам, мӕнӕ Брутимӕ куы баиу кодтой уыцы дон, уый кой кодтам. Ӕз дӕр афтӕ куы нӕ загътон, мӕнӕм дон 100% ис, зӕгъгӕ. Уыцы резервуартӕ куы бацалцӕг кӕнӕм, уым дон куы ӕмбырд кӕна се ппӕтмӕ дӕр дон цалынмӕ уыдон скӕнӕм, уӕдмӕ та уыдзӕн, уӕлӕ цӕрджытӕ куыд дзырдтой, афтӕ райсомӕй нӕм вӕййы сихорыл ӕрлӕууы ӕртӕ сахатыл, стӕй та цыппарыл ногӕй ракӕлы ӕмӕ та изӕры азтыл лӕууы, зӕгъӕм, уый тыххӕй ӕмӕ резервуартӕм дон нӕ цӕуы, ӕмраст цӕуы хӕтӕлтыл ӕмӕ лидзы дӕлӕмӕ ӕмӕ уӕллаг кӕрон чи цӕры, уыдон баззайынц нӕ донӕй уыцы рӕстӕг. Уыцы цалцӕг кӕнӕн куыстытӕн цас рӕстӕг ацӕудзӕни? Стӕй йӕ цӕрджытӕ зонынц, резервуартӕ цалцӕг кӕнынц, уый? Зонынц, зонынц. Нӕ цӕуы резервуартӕм, уый дӕр зонынц. Банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, уыдонӕн дӕр бакусын хъӕуы, рӕстӕг сын хъӕуы акусынӕн. Фӕлӕ уартӕккӕ Сӕрды кӕронмӕ иу мӕй цас цы бахъӕудзӕн? Уый мӕнӕ чи сӕ кӕны, уыдонимӕ. Уыдонӕй куы нӕ зӕгъой, мах сӕ домӕм уыдон, цӕмӕй сӕ скӕной, вер уыдон та куыд зӕгъдзысты? Ӕвӕццӕгӕн, сымах семӕ ныхас дӕр фӕкӕнут, кӕмдӕр сӕ фӕрсгӕ кӕнут, хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй сусӕг ма бакӕной, нӕ, афтӕ нӕу? О, цыдӕр зивӕг сӕм кӕнынц, фӕлӕ сӕ нӕй ныууадзӕн, мӕнӕ та кӕд нӕ хицауады руаджы та сӕ гыццыл базмӕлын кӕниккам, цы скӕниккам. Наукон министрады загътой, кусӕм, архайӕм, цӕрджытӕй чидӕр бузныджы ныхӕстӕ дӕр загъта, фӕлӕ уӕддӕр ацы фарстмӕ ма нӕ фӕнддзӕни раздӕхын иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ резервуартӕ куы сцалцӕг кӕной, уӕд кӕд сӕ ӕгӕррӕгмӕ уайа, уӕд та мах дӕр уыдзыстӕм уӕ фарсмӕ ӕмӕ уӕ цуры. Фӕлӕ доны хабар уал бамбӕрстам, адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕнӕ дон цӕгӕйдӕр тынг зын цӕрын. Дыууын фыццӕгӕм ӕнус мӕ дӕ хӕдзары цы хуыйны пластмасс бутылкӕты дон ӕмбырд кӕуый ӕппындӕр никӕцырдӕм цӕуы. Ноджы ма афтӕ зӕгъӕм, мӕ хъӕуты адӕмы уромӕм ӕмӕ сӕ уым цӕрын кӕнӕм. Афтӕ дӕр ма дзы ноджы радзырдта нӕ уацхӕссӕг бирӕ ӕдзӕрӕг хӕдзӕрттӕ дзы, ӕнӕхицау хӕдзӕрттӕ. Ер уыдонӕн та сӕ уавӕр афтӕ куыд рауади, ӕмӕ ӕнӕхицауӕй цӕрынц, лӕууынц ӕмӕ ӕдзӕллагӕй ӕдзӕллагдӕр кӕнынц. Бирӕтӕ дзы афтӕ сты мӕ хъӕуӕй аздысты ӕндӕр ранмӕ кусынмӕ, куыст кӕм и, ахӕм ранмӕ стыр горӕттӕм йӕ ӕндӕр цӕрӕнбынӕттӕ ссардтой уырдӕм ӕнӕхъӕн бинонтӕй сыстадысты мӕздысты. Сӕ фылдӕр та сты мӕнӕ хистӕртӕ дзы уыди ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ, зӕгъӕм, иу чызг ын имӕ смой кодта ӕндӕр хъӕумӕ. Мӕ хӕдзар баззади чызг та ӕндӕр хъӕу цӕрын дӕр бинонтӕй ни мӕ хӕдзар лӕууы афтӕмӕй. Ӕрбауайы ӕм иуӕй-иу хатт абӕрӕг ӕй кӕны, фӕлӕ мӕнӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ бафснайа, йын исты скӕна ахӕм ахӕм зынӕй. Бирӕтӕ дзы сты ахӕм хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Дола кӕцыдӕр СССР заман ӕвӕццӕгӕн Ходермӕ хицау бӕрӕг нӕй. Фӕлӕ йӕм куы бавналай, уӕд та йын уже цалдӕр хицау дӕр разындзӕн. Мурат, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды куыд хъӕуы цӕрӕг, афтӕ дӕу куыд тыхсын кӕнынц Ирӕхӕм, стӕй канд дӕу нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуы цӕрджыты дӕр, куыд тыхсын кӕнынц ахӕм ӕдзӕрӕг хӕдзӕрттӕ хъӕуккаджы, уым чи цӕры, уыдоны? Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзарын кӕнынц ӕви куыд Иры уыцы хӕдзӕрттӕ? Фӕкӕсӕг кӕмӕ нӕй, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ӕвзӕры, ӕвӕццӕгӕн. Сымах чи хъыгдары, ахӕм хабӕрттӕ дзы ӕрцӕуы? Фыццагӕй куы райсӕм, уӕд ӕндӕр хъӕуккаг куы рбацӕуа Заманхъулмӕ, куы ркӕса уынгмӕ, мӕ уынджы царды цӕрӕгойы дыууӕ цыппар хӕдзары, иннӕ та ничи цӕры. Уӕд ӕдзӕллаг хуыз у. Мӕнӕ цыма уынджы нӕ, фӕлӕ хъӕуы дӕр ничи цӕры. Стӕй уым схӕмпӕл вӕййы, сӕ дуӕрттӕ нал фидауынц, сындзӕй ӕдӕимӕ. Стӕй дзы кӕм рувас и, кӕм бирӕгъ бынӕттӕимӕ. Чи, чидӕр Афтӕ фос дары, хъӕуы мидӕг, нӕ? Чидӕр маргъ дары, чидӕр фос дары, ӕмӕ уыдон ныхъхъӕссынц, уый сӕ куыд бахъахъхъӕна. Ӕндахӕ вӕййы мӕ иунӕгӕй сылгоймаг цӕры ӕмӕ уымӕн та зын вӕййы. Зын нӕ, фӕлӕ уый риссаг фарст у. Дӕ хӕдзар хъӕуы мидӕг, иу уынджы мидӕг. Ды дӕ цӕхӕрадоны куыст кӕныс, уым та сыхӕгтӕм рувӕстӕ ӕмӕ бирӕгътӕ. Цӕгӕйдӕр дзы бирӕгътӕ и? Ну, бирӕгъ хъӕдмӕ цас и? Хъӕдӕрбын нӕ цӕрӕм. Уым дӕр колхоз фӕстӕ корчеват нал кӕнынц бӕлӕстӕ. Мӕ хъӕдмӕ хӕстӕгӕй хъӕд хъӕумӕ хӕстӕгӕй хӕстӕгдӕр цӕры. Ирмӕ-иу дӕсаз куы рацӕуат, уӕд хъӕдимӕ байуыстӕм. Диссӕгтӕ. Уӕд бирӕгътӕ бӕттын райдайстӕм куыйты бӕсты. Ноджы ма уӕ хъӕуы, куыд загътой, афтӕмӕй фыййау дӕр уым нӕй. Ӕмӕ фос, куыд сӕ фӕнды, афтӕ хизынц. Уым нӕ хъӕуы просто рельефмӕ гӕсгӕ мӕнӕ дон тыххӕй дӕр зын уавӕр уымӕн у. Ирман дӕлӕ хуызӕн куы айккам раст бынаты, уӕд ӕнцондӕр уӕд хицауадӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр, фӕлӕ уыцы рельефмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ фыййау дӕр рельефмӕ гӕсгӕ нӕй? Къуыппытӕ дзыхъхъытӕ кӕй уый тыххӕй? Фыййау та ничуал цӕуы фыййау. Нӕ ком Сӕрмӕ нал хӕссы ничего. Ӕнцондӕр нӕу хизӕнтӕ дзы бирӕ и мӕ дӕ фос рауадз, ӕмӕ кӕм быдыр ахизы, кӕм искӕй цӕхӕрадон ахизы мӕ уыдӕттӕ не мбарынц. Стӕй арендатортӕ нӕ хос зӕххытӕн тӕрсынц мӕ сӕ сӕхгӕнынц. Чидӕр сӕ фос дзӕгъӕл рауадзы ӕмӕ канд арендар зӕххытӕ нӕ, фӕлӕ адӕмы цӕхӕрадонмӕ дӕр нӕ бырынц. Фыййаумӕ хъомгӕс куы нӕ уат. Кӕсут-ма, нӕ уый ӕхсӕдтам сымахмӕ уыцы фарсти уый, ӕмӕ хъуыды кодтам, цы ба бирӕ рӕтты уыцы фарст, фыййӕуттӕ, фыййӕуттӕ кӕй нӕй, уый хъомгӕстӕ нӕ фӕкӕны, ӕмӕ рацагуырдтам интернеты, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм нӕ экрантыл, ӕмӕ ис ахӕм уӕртӕ ахӕм мадзал, ӕмӕ хуыйны электропастух, зӕгъгӕ. О, цымӕ ёй куыд уаид, зӕгъӕм, Заманхъулы йӕхӕмӕй пайда кӕн, цӕрджытӕй хца ӕрӕмбырд кодтат, куыд дӕм кӕсы, Мухадин, ёмӕ исты пайда уаид цымӕ? Исты фӕахъаз уаид фарста лыг кӕнынӕн? Уыцы фарста Заманхъул нӕ рауайдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ дзы хизӕнтӕ, быдыртӕ, хъӕдимӕ, хъӕдимӕ иумӕ зӕгъӕн и, хъӕды дӕр хизынц фос, хъӕдмӕ цӕуынц. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы уыди, ӕмӕ-иу дӕлӕ Кӕсӕгмӕ дӕр ныххӕццӕ сты сӕ фыстӕ, сӕ хъомтӕ, дӕлӕ времнӕтӕ, Комсомольские времнӕтӕ, зӕгъгӕ, мах афтӕ хонӕм. Уыцы хъӕутӕм йеддӕм дӕр хӕццӕ кӕнынц фос. Хъӕд, хъӕдмӕ цӕуынц, дзӕгъӕл куы уа фос, уӕд дард цӕуы. Уӕд ӕй, фӕлӕ электропастух, уӕд уым iyas хца. Махӕн нӕ границӕтӕ хъахъхъӕдур сӕрӕй ема ӕфсӕрмӕсты ма уый стыр мухадин загъдау быдыртӕ бруты бирӕ хца бахъӕудзӕни. Уыйас Иудзырдӕй стыр фӕзуатыл ныхас зын цӕуын. Ма ам ӕмӕ уыцы цы хуыйны бырутӕ чи сты, уыдон фӕзуатмӕ гӕсгӕ дӕр дих кӕнынц. Фӕлӕ ома уын тыххӕй нӕ ӕлхӕнын кӕнӕм, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, куыд мадзал, куыд гӕнӕн афтӕ. Цал уынгӕй балхӕдта, зӕгъӕм, кӕнӕ та иннӕ хъӕуты мӕнӕ тынг чи тыхсы, йе сымах афтӕ зӕгъут мӕ уын къуыбыртӕ дзыхъхъытӕй. Йе зӕгъӕм, быдырон хъӕуӕн та ахӕм цы кӕнид? Не сбӕззид уыдонӕн уӕд иу цалдӕр хӕдзарӕй сӕхицӕн ахӕм балхӕдтой. Махмӕ афтӕ фӕкаст, гӕнӕнимӕ хъӕууон цардӕн бынтон хорз ницы мбарӕм, фӕлӕ цыма гыццыл фӕхуыздӕр кӕнид мӕ фӕрогдӕр кӕнид къух. Сымах та афтӕ зӕгъут, нӕ, махӕн нӕ цӕуы, нӕ? Уымӕй нӕ рауайдзӕн, уый ма адӕймагмӕ йӕ хӕдзары сфӕрит ахӕмтӕ. Фӕлӕ сылгоймаг уынӕгӕй куы цӕра, астӕу куы цӕуа, уӕд ын стӕй уӕд Мухадин ӕнӕхъӕн хъӕу ӕмбырд кӕны, куыд хъӕухицау, афтӕ. Мӕ ӕрдӕбон куыд загътай, тыххӕйты нӕ куыд балхӕнын кӕндзӕн, уый дӕр цы афтӕ сын хъуамӕ бамбарын кӕна. Ӕмӕ уый дӕр гыццыл Ацы хъуыддаг чи уый рапарахат и Карелийы, мах хуымӕтӕджы дӕр нӕхӕдӕг дӕр не рхъуыды кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕрӕсейы дӕр уыди. Уӕрӕсейы, ӕмӕ уым дӕр хъӕуы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмбырд кодтой ӕхца, ӕмӕ афтӕ банымадтой, ӕмӕ алы цӕрӕгӕй дӕр, алы сӕрӕн фӕйнӕ 1000 сомы ӕрӕмбырд кодтой. Ӕмӕ афтӕмӕй балхӕдтой, ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ ӕнӕмӕтӕй цӕрынц ныртӕккӕ. Гӕнӕн и, ӕмӕ дзы фӕстӕдӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрдзӕн, фӕлӕ уыдон куыд ӕвзӕрой, афтӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн лыг кӕндзысты. Уый иу хъуыддаг. Фыййӕуттӕ бирӕ хъӕуты нӕй. Мӕ риссаг фарст у, стӕй хъӕу фосӕй фидауы. Йӕ ацы хъуыддагӕй мӕ къуырццӕвӕнӕй куыд рацӕуӕн и, уый, ӕвӕццӕгӕн, администрациты хъӕуы цӕрджытимӕ хъуамӕ ӕвзарой. Тынг зын фарста уый, мӕ йыл хъуыды кӕнын хъӕудзӕн. Стӕй ахӕм условиты кӕд нӕ нӕ дон, уӕд фос дӕр зын хӕссӕн уыди. Раздӕр-иу бахатыр кӕ, Ӕмӕ быдырты гӕккуыри фӕцӕйбырди, уӕлӕ 100 метр фалдӕр, уӕддӕр-иу зынди. Ныр та адӕм сӕ гыццыл фосмӕ рацӕуынц фыстӕм, мӕ хӕмпӕлӕй нал фӕзыны, мӕ мӕ фос бирӕ нал и, мӕ кӕрдӕг чи хӕра, уый нӕй. Уыцы фарста дӕр. Дон уый дӕр мӕнӕн ӕнӕхъӕу хицау. Сабыргай, сабыргай цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ бакастысты, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй сӕ кӕд Куыд ма загътам, афтӕмӕй хъӕуы риссагдӕр фарст уыди, куысты бынӕттӕ дзы кӕй нӕй, йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ сымахӕн уӕ хъӕуккаг иу сӕртӕ йӕхицӕн йӕхи цӕмӕй ирхӕфса, уый уӕрццы дзидза ӕмӕ читӕ пайда кӕй сты, уый адӕм раджы бамбӕрстой, фӕлӕ сӕ хӕдзары дарын сӕ райдыдтой ӕрмӕст ӕвддӕсӕм ӕнусы райдайын. Заманхъулаг Таутиаты Таймураз уӕрццытӕ скӕна ӕви нӕ, ууыл бирӕ нӕ хъуыды кодта. Паддзахадӕн фӕкаст ӕмӕ хъӕуккаг нӕлгоймагӕн йӕ куыст ацыд. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй Хъулаты Юримӕ Хуыбылты Жаннӕ ӕрмӕджы. Ӕфтауынц, хӕрынц, зарынц, мӕхи ирхӕфсын. Уымӕн цад бадын зын у коляскӕйы. Иутӕ мын афтӕ дзурынц, ӕнцад бад ма, цытӕ дам дӕ хъӕуы, пенси дам нӕ исыс. 30 азы размӕ Таутиаты Таймураз фыдбылызы бахауд, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ йӕ къӕхтӕ сты йӕ коляскӕйы цӕлхытӕ. Пенси дӕр исы, уӕдӕ куыд? Йӕ хъысмӕтыл дӕр сразы, фӕлӕ куыстахуыр нӕлгоймагӕн ӕнцад бадын тынг зын уыд. Ӕмӕ уӕд райдыдта цӕхӕрадоны куыстытӕ кӕнын. Хомых куы нӕ дӕн, зӕгъгӕ, сфӕнд кодта кӕрчытӕ дарын. Уайтагъд ын абирӕ сты. Мӕн фӕндгӕ кӕны, фӕлӕ ӕз иунӕгӕй ницы сарӕхсдзӕн. Мӕ уӕлхъус сты нӕ сых дӕр, нӕ хъӕубӕстӕ дӕр, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Чи мын надхорӕй баххуыс кӕны? Мӕнӕ хӕрӕфырттӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Мадинӕ зӕгъгӕ Таутиаты мӕнӕ нӕхи мӕ хо, мӕ двоюродный хо, ой ма арӕх бӕрӕг кӕны. Мухадин нӕу, мӕнӕ цыбыр рӕстӕг райдыдта кусын, нӕ? Мӕ дыккаг бон мӕм ссыди, ма исыдӕм фӕкӕсын кӕд хъӕуы, ма ма-иу сӕрмыкӕ обращаться кӕ. Мӕ дӕр обращаю алы хатт дӕр мӕ цӕсгом багъӕдзы мӕ йын. Мӕ мын ӕххуыс кӕнынц, куыд сӕ бон, афтӕ мын ӕххуыс кӕнынц. Уӕдӕ районы хицауад ӕмӕ адӕмӕн лӕггадгӕнӕг социалон центр дӕр нӕлгоймагыл ӕнӕсцухӕй иузӕрдионӕй аудынц, ӕнӕцӕстдардӕй йӕ нӕ уадзынц. Цӕмӕй кӕрты йӕ фезмӕлд ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй та йын йе рвад гӕзӕнхъӕдтӕ скодта. Бирӕ инвалидтӕ паддзахадмӕ хъӕлмӕ кӕсынц. Уӕдӕ исты куы баххуыс кӕниккой, зӕгъгӕ. Амӕн та йӕ зӕрды ис йӕхи фӕллойы йӕхи дарын. Таймуразӕн йӕ хӕдзарад афтӕ цырд рӕзыд, ӕмӕ ма иуафон гогызтӕ дарыныл дӕр фӕцалх. Бӕргӕ кафаг уыдысты, фӕлӕ йӕм нӕ афӕстиат сты, ӕгӕр хъӕргӕнаг ӕмӕ, дам, егъау уыдысты. Уыимӕ дын уӕрццытӕ, арӕх-иу сӕм каст алыхуызон равдыстыты. Интернетмӕ кастӕн ӕмӕ зӕгъын, бавзарон, зӕгъгӕ, мӕ ам дыууӕ кълеткӕйы мидӕгӕй скодтон. Таймуразы зӕрдӕрады ӕмӕ монц бафиппайгӕйӕ, Беслӕны социалон центры кусджытӕ Елхъанаты Ларисӕ ӕмӕ Куыдзиаты Зӕринӕ балӕггад кодтой ӕмӕ Таймуразмӕ фӕкастысты мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны паддзахадон программӕйӕ спайда кӕнынӕй. Нӕ бизнес-планмӕ нын куы ркастысты, уӕд загътой, куыд сӕм хъуамӕ зила, коляскӕйы бады. Ӕмӕ зӕгъын ӕй, ныццӕут мӕ, фенут уӕхӕдӕг, куыд сӕм фӕзилы, уый гогызтӕ дӕр схаста, кӕрчытӕ дӕр. Махӕм-иу фӕкастыстӕм уӕй кӕнынмӕ дӕр. Бӕрнон кусджытӕ гуырысхо кодтой, фыццӕгӕм къорды инвалид куыд арӕхсдзӕн хӕдзары мӕргътӕм зилынмӕ. Алыхуызон бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ домдтой, фӕлӕ ӕппынфӕстаг сӕ разыйы къух бафыстой. Нӕ ныууагътам, нӕ хабар кӕронмӕ хӕццӕ кодтам. Бирӕ нӕ фӕратӕр-батӕр кодтой нӕ гӕххӕттытимӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ басастыстӕм. Сыхбӕстӕ, хъӕуы цӕрджытӕ Таймуразы раз уӕхскуӕзӕй балӕууыдысты. Кӕмӕн цы йӕ бон уыд, уымӕй йӕм фӕкастысты. Таутиайы фырт бузныджы ныхӕстӕ кӕмӕн нӕ загъта, ахӕм мыггаг нал баззад. Козыртӕ Мамсыраты Ӕгайты Тимур, Хъуыдахъӕды Вадим зӕгъгӕ, ӕхсӕрнывгӕсид уый дӕр мын ӕххуыс кӕны. Мӕнӕ Тамик Галазты Тамик йӕ цӕрӕнбон бирӕ Мирдзыхтӕ мӕм фӕкастысты, Дудиатӕ мӕм фӕкастысты, Хъӕстуатӕ, мӕнӕ Хуыгаты Олегӕн стыр бузныг. Кудзаты Хъазыбег Таймуразы мӕргътӕн балӕвар кодта дыууын чырӕджы. Хъазыбеджы фырт Азӕмӕт та уӕрццытӕн сӕ цӕрӕнбынат алыхуызон техникон фӕрӕзтӕй баифтыгъта. Мияги кӕй хонынц, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм условитӕ диссаджы скодта. Мӕ бахатыр мын агъуысты дӕр мын ахӕм нӕй. Хуыцауы фӕнды мӕ хъаруйы хъуамӕ йӕ цъиутӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой, мӕ дзы хъуамӕ спайдатӕ иса. Ныртӕккӕ Таймуразӕн йӕ уӕрццытӕ дыууӕсӕдӕйы фылдӕр сты. Ӕфтауын дӕр райдыдтой, фӕлӕ тынг тыхсы, кӕмӕн сӕ уӕй кӕна, уый нӕй. Мӕнӕ сбыц куы уаид, афтӕ уӕд ӕнцондӕр уаид. Кӕмдӕр сӕ исынц, фӕлӕ асламӕй сӕ исынц. Ерӕй кӕдӕм дӕттын, нӕ мӕнӕ ӕрбахатыр кӕнут. Зӕронд ус бады, нӕ? Мӕ дыууӕ мӕн ратт, мӕ уый та комкоммӕ уӕд ӕнцондӕр уаид. Мод инкубатор балхӕнин, брудер балхӕнин, мӕнӕ операционный машинӕ ӕнцондӕр куыд архайынмӕ. Таутиаты Таймураз йӕ хӕдзарады куысты тынг хъазуатонӕй архайы. Куыд уынӕм, афтӕмӕй йӕм фӕндтӕ нырма бирӕ ис. Йӕ хуымӕтӕг амалхъомадӕй ӕфтиаг дӕр ис. Кӕд ын стыр куыстуат нӕма у, уӕддӕр йӕ бархъомыс ӕмӕ нысантӕм тырнындзинад дӕнцӕджы аккаг сты. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жаннӕ, Козаты Зауыр, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Уый та ахӕм цӕстӕнгас нӕ уацхӕсджытӕ цы рмӕг ссардтой, уый, хъыгагӕн, нӕ программӕ Ехайӕн кӕрон скӕнын афон у. Ӕз бузныг зӕгъын сымахӕн. Нӕ эфиры нӕм абон уыдысты хъӕуыхицау, Заманхъулы хъӕуыхицау Хадыхъаты Мухадин ӕмӕ хъӕуы цӕрӕг Хосонты Мурат. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ноджы ногӕй раздӕхдзыстӕм Заманхъулы фарстытӕм. Ӕмӕ абон цӕуыл дзырдтам, уыдон куыд ахицӕн сты ӕмӕ куыд алыг сты, уый нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, стӕй Заманхъул цӕрджытӕн кӕй фехъусын кӕндзыстӕм, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ ныртӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм хъӕуккаг сылгоймӕгтыл. Цӕгат Ирыстоны адӕмон куыстдӕттӕг комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ цас фӕллой кӕнынӕн фадат хъуамӕ фӕзына 4000 адӕймагӕн. Комитеты хыгъдмӕ гӕсгӕ дзы алы мӕй дӕр ирыстойнӕгтӕн куысты бынӕттӕ вӕййы иу минмӕ дыууӕсӕдӕйы бӕрц. Ӕрӕджы та комитет ӕмӕ нӕ республикӕйы сылгоймӕгты совет сарӕзтой иумӕйаг ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой хъӕууон сылгоймӕгтӕн куыст ссарыны мадзӕлттыл. Фембӕлды хатдзӕгтӕй разыйӕ чи баззад ӕмӕ ныр ӕгуыстхъӕуккаг сылгоймӕгтӕн цавӕр ног гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Платы Альбинӕимӕ, нӕ республикӕйы адӕмӕн куыстдӕттӕг комитеты сӕргълӕууӕг Чысиаты Людмилӕимӕ, горӕтгӕрон районы сылгоймӕгты советы сӕрдар Калоты Эммӕ. Ӕрыдоны районы сылгоймӕгты советы сӕрдар ӕмӕ Чехойты Боситы Мира, уый дӕр у Ӕрыдоны районӕй сылгоймӕгты советы президиумы уӕнг. Уый изӕр хорз. Сылгоймаг дидинӕгау у, рӕсугъд дидинджытӕ ма алыварс бады, бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, уый. Ӕмӕ иугӕр ууыл дзурӕм ма хъӕуы сылгоймагӕн куыст раттыныл, уӕд мӕ фыццаг Альбинӕ дӕу фӕнды афӕрсын, куыд сывзӕрди уыцы хъуыды, уыцы уынаффӕ, цӕмӕй ӕрӕмбырд уат, мӕуыл ӕрныхас кӕнат, цӕмӕ бахъуыди уый тыххӕй ӕмбырд саразын? Расзӕгъгӕйӕ, мах комитет. Зӕгъынмӕ хъавыдтӕн Хабисты Лариса куы нӕ уыдаид, ӕмӕ хёй сӕры куы нӕ сывзӕрдаид хёсы ныфс, ӕвӕццӕгӕн ёсы хъуыды, ӕвӕццӕгӕн нӕ тымбыл стъол не рцыдаид ӕмӕ ахӕм тынг вазыгджын темӕйыл дзырд не ркодтаиккам. Ӕмӕ йын тынг арфӕ кӕнын йӕ зӕрдӕ кӕй ӕрлӕууыди хиуыл. Ӕмӕ иумӕйагӕй... Фыццаг хатт ацыди ахӕм ӕмбырд, нӕ? Сылгоймӕгты уавӕрыл хъӕуты... Ахъуыды кӕ, ӕнӕхъӕн афӕдз цӕттӕ фӕкодтам. Хъуамӕ ӕрцыдаид фарон ацафон. Фӕлӕ пандемия. Пандемия, пандемимӕ гӕсгӕ нӕ рауади ӕмӕ ӕнӕхъӕн афӕдз хиуылмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм рауайы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цыма, цӕмӕ бахъуыди ууыл ӕрныхас кӕнын? Ӕцӕгӕйдӕр хъӕууон сылгоймӕгты уавӕр афтӕ ӕвзӕр у, ӕмӕ дзы бахъӕуа республикон совет. Ӕрмӕстдӕр хъӕууон сылгоймӕгты ныхас не рцыди. О, фӕлӕ мах фылдӕр не ргом здахӕм нӕ программӕ Уый программӕмӕ чи кӕсы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр мах кой кодтам сылгоймагӕн ӕппӕт сылгоймаг ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр сӕ зӕрдӕ цы и, хъуамӕ кӕй зӕрдӕйы кусын, уый куысты бынат куыд ссара, йӕ мызд йӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, йӕ бинонтӕн фылдӕр пайда хӕссын йӕ бон куыд уа, хиуыл дзырдтам. Фӕлӕ нӕ уый уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нымӕцтӕ ӕмӕ бӕрц куы уынӕм ӕмӕ йӕ куы мбарӕм, уӕд уавӕр хуыздӕр фергом вӕййы. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Альбинӕ, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕм и, ӕмӕ абон нӕ хъӕуты ӕгуыст сылгоймӕгтӕ цал и ӕппӕт районты? Банымадтам сӕ абоны равдыстмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам. Ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ӕдыппӕтӕй нӕ республикӕ ӕртӕккӕ куыстхъом цӕрджытӕ сты 380 000. Уыдонӕй хъӕуты цӕры 1308. Уыдонӕй та сылгоймӕгтӕ ӕртӕккӕ сты, чи нӕ кусы, ахӕмтӕ 7200 ӕрмӕстдӕр. Уый районты? Хъӕуты. Хъӕуты чи цӕры? 7000 сылгоймагӕн куыст нӕй, уый уӕ хыгъды чи уыдон нӕ. Сымах стут Дыгораты районӕй дӕ Людмила, Ӕрдоны районӕй Мира ӕмӕ Мира ӕмӕ Эмма. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Ӕрдоны район уал ныхас кӕнӕм, нӕ? Сымахмӕ та гуырд сылгоймӕгтӕ районыл куы дзурӕм, уӕд уӕ хыгъды цал и? Ӕрдоны районы зӕгъӕм. Абоны бонмӕ хыгъды лӕууы 211 сылгоймаджы. Мама, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн и ӕмӕ хыгъдмӕ чи нӕ бахауди, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдон сты фылдӕр. Ер ӕрвылбон махӕн советмӕ ӕрбацӕуынц мӕнӕ гӕнӕн нал и, зӕгъгӕ, уӕд дыууӕ-ӕртӕ сылгоймаджы. Хер Куыстагур? Куыстагур, ӕнӕмӕнг. Вӕййы сӕм ӕндӕр фарстатӕ дӕр, ӕндӕр фарстатимӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ куыстагур чи рбацӕуы, уыдонӕн мах тынг хӕстӕг лӕууӕм Ӕрдоны куыстифтонггӕнӕн центримӕ. Уыдонимӕ дих кӕнӕм фарстатӕ. Архайӕм алы сылгоймагӕн дӕр, чидӕриддӕр ӕрбацӕуа, уымӕн цӕмӕй йӕ фарстайӕн аккаг дзуапп аккаг цӕстӕнгас ӕм раттӕм иууыл. Уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ курыны охыл рацӕуын уый у тынг зын. Фӕлӕ дӕм кӕдмӕ ӕрбацыди ӕмӕ дӕ дуармӕ ӕрлӕууыди дӕ кабинеты дуармӕ, уӕд ӕй тынг хъӕуы ӕмӕ дӕм уымӕн ӕрбацыди. Мӕ хиуыл уымӕн аккаг цӕстӕнгас куыд хъуамӕ ма радтай? Иу хатт ма йӕ зӕгъын, тынг лӕмбынӕг кусӕм мӕнӕ центр занятости чи у, ӕрдӕбон иронау загътон, уыдонимӕ. Херма иннӕ фарстатӕ иннӕ фарстатимӕ та ма ӕрбацӕуынц ахӕм фарстатӕ вӕййы, кӕмӕндӕр йӕ газ йӕ бон бафидын нӕу, кӕмӕндӕр йӕ свет йӕ бон бафидын нӕу, кӕмӕндӕр куыддӕр, кӕмӕндӕр куыддӕр. Йодонимӕ дӕр архайӕм. Ӕмӕ канд махмӕ нӕ, фӕлӕ нӕ районы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр афтӕ цӕуынц. Бузныг ын зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдидзынӕн. Мырзаты Владиславӕн куы зӕгъон бузныг, уымӕн мӕ цас йӕ бон у, уыйбӕрц. цӕстӕнгас дарын. Афӕрсдзыстӕм уӕд горӕтгӕрон районы минӕвар дӕр Людмила, зӕгъ-ма, ӕппӕтарӕхдӕр уӕм сымахмӕ уӕ советмӕ сылгоймӕгтӕ цавӕр фарст фӕдыл ӕрбацӕуынц, стӕй дзы мӕнӕ нӕ куыст хъӕуы, зӕгъгӕ, ахӕм фарстимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй ӕрбацӕуынц, цӕмӕ вӕййынц цӕттӕ хъӕуы сылгоймӕгтӕ цавӕр куыстмӕ рацӕуынмӕ? Зӕгъӕм, цӕдисы хицау дӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ мӕйы. Ӕмӕ йӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, цӕмӕ мӕм цӕуынц, фӕлӕ мӕхӕдӕг рӕвдауӕндоны кусӕг кӕй дӕн, уый тыххӕй, тынгдӕр мӕ уый тыххӕй равзӕрстой. Ды зоныс хъӕуы проблемӕтӕ, хъӕуы цы фарстатӕ ис, хъӕуы цы домӕнтӕ ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн равзӕрстой, цӕмӕй адӕмимӕ фылдӕр, сылгоймӕгтимӕ фылдӕр архайон ӕмӕ фылдӕр ныхас кӕнон, фылдӕр сын сӕ проблемӕтӕ хӕссон нӕхи администрацимӕ, ӕрмӕст администрацимӕ нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ цӕдисы сылгоймӕгтӕм. Фӕлӕ хер статистикӕмӕ гӕсгӕ куыст агур лӕууы херын 541 сылгоймаджы. Ӕмӕ сын хер дыууын Дыккӕгӕм азы Ног азы афӕдзы ӕмбисы сты, куыст радтой 75 сылгоймагӕн. Германы мӕхицӕй дӕнцӕг ӕрхӕссон. Мах рӕвдауӕндоны дыккаг аз вакансийӕ цӕуы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Гер махмӕ хъомылгӕнинаг хуыйны ирон ӕвзаджы хъомылгӕнинаг, фӕлӕ раст у мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы Уый кӕцы рӕвдауӕндон, кӕцы хъӕуы? Михайловский хъӕуы. Ӕртӕккӕ нӕ кӕд исчи хъусы ӕмӕ ахӕм куыст агуры, уӕд та бафси бацӕуӕнт рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ сӕхицӕн Музыкӕйы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг тынг ӕхсызгонӕй ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй агурӕм, дӕттӕм на портале России, дӕттӕм алы хатт дӕр ваканси агурӕм ӕмӕ гъер Ахсджиагдӕр вӕййы совет ӕмӕ комитет иумӕ, сымах комитет куыд ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ куысты бынӕттӕ куыд агурынц, мӕ цалӕн ссарынц йӕ уый нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ Ӕрыдоны районмӕ та фӕстӕмӕ рахизӕм. Арӕхдӕр амӕй бамбӕрстам, Людмила нын бынтон бӕлвырд нӕма загъта, нӕуый сӕм ваканситӕ ис рӕвдауӕндоны, фӕлӕ Арӕхдӕр сылгоймаг цӕттӕ цавӕр куыстмӕ вӕййы Ӕрыдоны районы цӕрджытӕй? Ӕрыдоны районы ӕз лӕууын, кусын уже авд азы сылгоймӕгты советы сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ мӕм ӕрбацӕуынц сылгоймӕгтӕ. Мӕ хӕринаг кӕнын чи уарзы, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Хуыйын чи зоны, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Стӕй ӕртӕккӕ тынг бирӕ ӕрбацӕуы мӕнӕ куы фӕвӕййынц уӕллаг ахуыр Уӕлдӕр ахуырад. О, уӕд ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ уыдон сӕхицӕн фӕагурынц дзӕбӕх бынӕттӕ, дзӕбӕх мыздимӕ ӕхцаджын бынӕттӕ. Мӕ ахӕм бынӕттӕ кӕм ссарынц? Никӕм. Дӕхи цалынмӕ нӕ равдисай, дӕ цалынмӕ нӕ бакусай, уӕдмӕ дӕ чи зоны, чи дӕ мӕ цы дӕ. Дӕхӕдӕг разӕй фӕдӕ, цӕгӕйдӕр ног кусӕг чи у, ӕртӕккӕ чи фӕци йӕ ахуыр, уый фыццаг мыздыл куы нӕ дзурид, фӕлӕ фыццаг уал йӕхи куы равдисид. Мӕ дӕ цӕмӕй базоной, цы дӕ, куыд дӕ, афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕрбацӕуынц тынг бирӕ. Мӕнӕ больницӕтӕм дӕр санитаркӕ иронау нӕ йӕ загътон, фӕлӕ санитаркӕйӕ нӕ, ӕфснайӕг мӕнӕ организацитӕм дӕр. Ӕмӕ алы куыстмӕ дӕр иуӕй-иу сылгоймӕгтӕ вӕййынц цӕттӕ. Фӕлӕ дзы ссарӕн бынат нӕ вӕййы. Уый тыххӕй мӕнӕ Альбинӕйы комитеты уый тыххӕй йед кӕнынц, ӕрлӕууынц. Нӕ, ӕрлӕууынц еды сӕ службӕйы. Ӕмӕ сӕ сӕвӕрынц ӕмӕ сӕм фӕдзурынц, телефонӕй сӕм арӕх фӕдзурынц, ӕмӕ сын предлагают Ссарӕм сын. Сӕ хъуыды бахӕссынц. Ӕмӕ сӕ йод фӕзӕгъынц, Ёсы куыст дӕ хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы? Мӕ бирӕтӕ сӕ сӕрмӕ ницы фӕхӕссынц. Ӕвзӕр куыстӕн сӕ нӕ фӕхъӕуы. Фӕхъӕуы сӕ дзӕбӕх куыстытӕ. Ӕмӕ та уымӕй уӕд Альбинӕйӕ фӕрсдзыстӕм. Ӕвзӕр куыст нӕй. Разы дӕн. Ахӕм дзырд кӕнын дӕр нӕй. Стӕй мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ нӕ не ппӕт районты дӕр ӕртӕккӕ нӕ фаг кӕны ахуыргӕнджытӕ, нӕ фаг кӕны дохтыртӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фылдӕр хай бӕллынц кусынмӕ горӕты Беслӕны центры дохтыртӕ. Фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ алы районы тынг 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 дефицит у ӕртӕккӕ дохтыр. Дохтыр ссарыны. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕн, ахӕм программӕ дӕр уӕм кусыны, ӕмӕ сӕ ногӕй цӕуылдӕр сахуыр кӕнат, зӕгъгӕ. Ер уыцы программӕ та хъӕуты цас ахадгӕ у, ӕмӕ дзы исты хатдзӕг вӕййы, исты пайда дзы ис уыцы программӕйӕ? Куыд нӕй, ӕдзухдӕр дыууӕ азы фылдӕр ӕмбырд кӕнӕм нӕ сылгоймӕгтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ дӕр ахӕм заявкӕтӕ кӕй хъӕуы ногӕй ног професси райсын. Ма уыдонмӕ сӕ домӕнмӕ гӕсгӕ ссарӕм программӕтӕ, ахуыр кӕнын сӕ бон у. Иу дӕр нӕма рарвыстам. Людӕ, иу ратт мӕм мӕ зӕрдӕйы сидон зӕгъон. Йемӕ загъта, ранымадта, цы професситӕ, цы дӕсныйӕдтыл цӕуы ӕрбацӕуынц, уыдонимӕ, фӕлӕ ма уыдонимӕ ис ноджыдӕр Ӕртӕккӕ тынг бирӕ адӕм цӕуы, тынг бирӕ сылгоймӕгтӕ цӕуы, фӕнды сӕ фос скӕнын, фӕнды сӕ стурвос скӕнын, фӕнды сӕ лыстӕг маргъ скӕнын. Ӕмӕ кӕд уымӕн фадатимӕ мӕм кӕмӕй кӕнгӕ уый уой, уыдонӕй мӕм исчи хъусод, уӕ хорзӕхӕй бацархайут иууыл ӕмӕ сын цӕмӕй гӕнӕнтӕ фӕуай уыдон. Хъӕуты. Стӕй тынг бирӕ ис ахӕм программӕ. Ис. Дӕтты ахӕм фадат. Куыст ӕмӕ социалон политикӕйы министрад хёсы программӕйыл кусынц, ӕмӕ дзы ис гӕнӕн, ӕмӕ райсай 250 мины уыди йӕ фӕрӕзт мӕнӕ агъоммӕ. Ӕртӕккӕ та фӕфылдӕр уыдзӕн. Нӕ теплицӕтӕн не сты. Фос скӕнӕн дӕр дзы ис, маргъ скӕнӕн лыстӕг фос скӕнӕн дӕр дзы ис. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Иосиф фадат дӕр фӕфылдӕр и ӕмӕ ӕртӕсӕдӕмӕ фӕндзай минмӕ схӕццӕ уыдзӕн. Муд афтӕ уайӕд бинӕмӕ мир афтӕ фӕрсы, ахӕм гӕнӕн куы уаид, ды афтӕ зӕгъыс уыцы программӕйы адӕм нӕ зонынц ӕппӕт уыцы программӕтӕ. Ӕмӕ йӕ куыдӕй базондзысты? Цалынмӕ иу иннӕмӕн зӕгъӕд, ме ппӕт куыдӕй базондзысты? Мӕ мын ахӕм нӕ студийы зӕгъӕм, Альбина ма иу хатт зӕгъдзӕни. Мӕн загъта Альбина. Фӕллойы социалон рӕзты министрады ахӕм программӕтӕ кусынц. Сӕ учреждений-то, да, ал районный чи комплексный центр обслуживания населения. Хёрдӕм уӕ заявка раттут, ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм, уӕ программа, уыцы программӕ бацӕуын ис раст, если есть правильное обоснование идеи. Ага. Кӕд хъуыдыйӕн бындури, вот та вообще бацӕут. Иронау зын бамбарӕн. Нӕ программа фӕхӕццӕ кӕны нӕ ныхасы хай. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды иугӕр ӕмбырдыл дзурын райдыдтам, уӕд ӕмбырды цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут, уӕддӕр йӕ мидис цавӕр уыди ӕмӕ уӕ нысан сӕххӕст кодтат ӕви нӕ? Фыццаджыдӕр уыди уыцы проблемӕ сбӕрзонд кӕнын. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дзырдтам, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ фылдӕр кӕм кусынц, уыцы къабӕзты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ фылдӕр цӕмӕй цӕуой кусынмӕ районтӕм, ууыл дзырдтам. Стӕй загътам, хъӕуккаг ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ дӕр и, хъӕуккаг дохтыр ахӕм программӕ дӕр и. Ӕмӕ дзы ис стыр фарстатӕ, милуан сомы онг. Ӕмӕ ис гӕнӕн, ӕмӕ ахӕм куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр уой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзӕн нӕ сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ахӕм ныстуан, цӕмӕй уыцы программӕйыл тынгдӕр бакусӕм ӕмӕ фылдӕр адӕм хиуымӕ гӕсгӕ сӕхи се здӕх районмӕ куыд рацӕуой, се ргом раздахой. Мах дӕр уый тынг фӕнды, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй канд проблемӕтыл ӕмӕ риссаг фарстыл ма дзурӕм, фӕлӕ ма фӕзминаг цы уыцы хъуыддӕгтыл дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй сымахмӕ дӕр та сидын, уӕ хорз хабӕртты тыххӕй, уӕ хорзӕхӕй махӕн хъусын кӕнут ӕмӕ сымах ӕхсызгонӕй мӕ зӕрдиагӕй ӕвдисдзыстӕм, цӕмӕй адӕм зоной, цард не рлӕууыди, дарддӕр цӕуы ӕмӕ хъӕуты дӕр цард сног кӕнӕн и, алцыдӕр аразгӕ у махӕй дӕр. Фембӕлдыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ, ныр та нӕ уазджытӕн ӕз зӕгъын хӕрзизӕр, бузныг уын. Дыууӕ минут фӕстӕ ногӕй ам фембӕлдыстӕм иннӕ уазӕгимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ Комӕй-коммӕ дарддӕр ис эфиры. Хуыцаубоны дӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты тымбыл хъӕды дзуары бон. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу у. Уыцы бон ферох кӕнын фембӕлы алы быцӕутӕ ӕмӕ знӕтдзинад. Дзуары бынмӕ кувынмӕ чи бацӕуы, уый хъуыдытӕ хъуамӕ уой. сыгъдӕг. Уыцы бон, зӕгъынц, адӕмы куывтытӕ Хуыцаумӕ тагъддӕр схӕццӕ вӕййынц. Кӕд дзы ерысау арӕхстдзинад равдисын ӕмбӕлы, уӕд ӕрмӕст симд кафынӕй ӕмӕ лӕгты дзуары зарӕг кӕнынӕй. Уӕдӕ бӕрӕгбоныл ӕмӕ йе рвитыны фӕткӕвӕрдыл дзурӕм Алагиры районы Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Гусаты Ричардимӕ. Ричард, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, хорз. Хуымӕтӕгӕй дӕм нӕ фӕдзырдтам Алагиры районӕй, уымӕн ӕмӕ тымбыл хъӕды дзуар йӕхӕдӕг дӕр уыцы районмӕ хауы. Дӕ хорзӕхӕй, куыд дзы цӕуынц ныртӕккӕ бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, стӕй цӕуынц ӕви нӕ уӕвгӕ дӕр? Бӕгуыдӕр цӕуынц. Ӕз абон ардӕм цӕугӕй дӕр уырдӕм бауадтӕн. Уым фӕсивӕд сты. Уыцы фӕсивӕд равзарынц сӕ дзуары лӕггадгӕнджыты афӕдз иу хатт ма афӕдзмӕ сӕ равзарынц. Ме уыцы кӕстӕртӕ чи сты, уым архайынц, бынат рӕсугъд кӕнынц, ӕфснайынц, чи чъырӕй цӕгъды, чи фснайгӕ кӕны, чи скус, чи цы, афтӕ цӕттӕтӕ кӕнынц, цӕмӕй бӕрӕгбон рӕсугъдӕй ацӕуай, уый тыххӕй архайынц. Мӕнӕ уый та куыд ацӕудзӕни бӕрӕгбон, уӕвгӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ногӕй ницы уыдзӕн, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзыстӕм, цавӕр куыд арӕзт уыдзӕни бӕрӕгбон, цавӕр мадзӕлттӕ дзы уыдзӕн, афтӕ зӕгъӕм. Фӕткӕвӕрд цавӕр уыдзӕн бӕрӕгбонӕн? Бӕрӕгбон кувынмӕ цӕуынц адӕм ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй. Раздӕр йӕ алыварс хъӕутӕй хъӕутӕй цыдысты, фӕлӕ ныр ӕнӕхъӕн Ирыстоны кувӕндон у. Хъӕутӕй цӕудзысты сӕ кувӕндӕттӕм ӕрбацӕуынц, бацӕудзысты, бакувдзысты, сӕхи бафӕдзӕхсдзысты. Цавӕрдӕр бӕлвырд ныстуан фӕдзӕхст ис сымахмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕм? Ахӕм фӕдзӕхст сӕм ис ӕмӕ бӕрӕгбон кувынмӕ у. Мӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ цӕмӕй цӕуой, цӕмӕй сыгъдӕгзӕрдӕйӕ бацӕуой, бакувой, сӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсой. Уый тыххӕй цӕуынц адӕммӕ. Нӕ Ирыстонӕн дӕр цӕмӕй ӕххуыс кӕна, кӕрӕдзи ӕмбарой, уый тыххӕй сты адӕм кувынмӕ цӕуынц уырдӕммӕ, сӕ куывдтӕ Хуыцаумӕ цӕмӕй фехъусой, уый тыххӕй. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ рӕствӕндагыл цӕуой, йӕ алыварс Ирыстон уӕлахиз уа, дзӕбӕх уа, дӕлӕ хӕст деттӕ дӕр цӕуой, уыдон дӕр сӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсынц. Хуыцауы уазӕг уыд сӕ куывдтӕ Уастырджийы сӕ хъуысгӕнӕг Уастырджийы бон у. Хетӕгӕн кӕддӕр куыд баххуыс кодтай, афтӕ уыцы кӕстӕртӕн дӕр афтӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ричард, фӕнды мӕ бӕлвырддӕр цалмӕнӕн рӕстӕгмӕ гӕнӕн и, уӕдмӕ ӕрныхас кӕнын дзуарӕн йӕхи уыцы бынатыл. Нӕ уый афтӕ фӕзӕгъынц, мӕргом дзуар у, ӕххуыс кӕны ӕргомӕй, стӕй йе знӕтдзинад дӕр равдисы. Ды дӕхӕдӕг сымбӕлдтӕ ахӕм ӕвдисӕнтыл, ахӕм дзурджытыл, ӕмӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ ӕргом дзуар кӕй у, уый чи банкъардта ахӕмтыл? Бирӕ хабӕрттӕ фехъуыстон уый тыххӕй. Йӕдӕй фыдбылызӕй-иу адӕмы куыд бахъахъхъӕдта, куыд-иу бафӕдзӕхста, цы хабӕрттӕ ӕрцыдысты, уый бӕгуыдӕр Адӕймаг йӕ тыхст заман уырдӕм бацӕуы, бафӕдзӕхсы йӕ кӕстӕрты, бакувы, исты тыхст уавӕры куы бахауы, уӕддӕр. Ӕмӕ бӕгуыдӕр бирӕтӕ хуыздӕр бакӕны, чи низы тыххӕй бацӕуы, ма кӕмӕн йӕ рынчын адзӕбӕх вӕййы, кӕмӕн йӕ бӕлццон ссӕуы дзӕбӕхӕй. Афтӕ уый тыххӕй цӕуынц ӕмӕ Но уый, куыд ӕй зонӕм, афтӕ иу цалдӕр азы размӕ дӕр дзы иу зарыдысты эстрадон артисттӕ ӕрбакодтой ӕмӕ уыдон зарыдысты. Нӕ уый кувӕндӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлы фыдӕлтыккон зарджытӕ кӕнын. Нӕ ды куыд Стыр Ныхасы сӕрдар, нӕ уый куыд нӕ республикӕйы цӕрӕг, куыд дӕм кӕсы дӕумӕ уыцы бынат ахӕм мадзӕлттӕ фидауы? Адӕмӕн зарджытӕй зӕгъын, мӕнӕ стыр микрофонтимӕ, динамиктимӕ чи рбацӕудон, эстрадон зарӕггӕнджытӕ дзы сарӕхстдзинад куы фӕвдисынц, уый фидауы ӕви нӕ, ӕз ӕй нӕ зонын. Ӕз мӕхи хъуыды кӕд зӕгъон дӕр, зарынӕй адӕмӕн хцон чи у, уый ӕвзӕр ӕвӕццӕгӕн ницы у, фӕлӕ гӕнӕн ма амалӕй куыд у, сыгъдӕгӕй куыд, куыд бакувой, куыд базарой, уыдӕттӕ хуыздӕр сты. Микрофонимӕ дӕр куы зарой ӕмӕ куыд кӕной, ӕнӕ пъланӕй сӕ ма цӕуӕд, мӕнӕ йедмӕ куыд цӕуынц, аргъуанмӕ куыд цӕуынц, алчидӕр йедӕй сӕрбӕттӕнтӕ басыгъдӕгӕй, йедӕй сыгъдӕгзӕрдӕйӕ бацӕуынц. Уым дӕр дӕр афтӕ куы цӕуой ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ куы кувой, ӕвзӕрӕй цы ис, уым ницы ис, адӕймагмӕ гӕсгӕ. Дӕ хъуыды дын бамбӕрстон. Стӕй ма уӕд ахӕм фарст, чидӕртӕ йӕ ӕз бӕрӕг кодта, мӕнӕ чи ацыди, уыцы хуыцаубоны, уӕддӕр Ирыстоны цӕрджытӕн куыд растдӕр кӕнгӕ у, уӕд ӕй бӕрӕг кӕнын хъуыди, бирӕтӕ та дӕсӕмы кӕнынц, цӕмӕ дзы ахӕм алыхуызон хъуыдытӕ ма Уый тыххӕй мӕ алыхуызон нымайынц. Ерӕз мӕн мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ӕз мӕ фыдӕлтӕ афтӕ фехъуыстон, что куадзӕнӕй 11 къуырийы куы рацӕуы, йӕ уӕд вӕййы Хетӕджы Уастырджийы бон, табу йӕхицӕн, йӕ уӕд ӕй фӕкӕнынц, фӕлӕ йӕ ацы аз куадзӕн уыдис дыууын цыппӕрӕм апрелы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕртӕ мах Куырттаты комӕй рацӕугӕ стӕм. Куырттаты комы йӕ къуыри раздӕр скодтой куадзӕн дӕр. Мӕ йӕ афтӕ куы нымайой, уӕд афтӕмӕй уӕд ӕртыккӕгӕм июлмӕ афтӕ цыдис. Кӕд ӕй дыууын цыппӕрӕм апрелӕй нымайой, та мӕн дӕсӕммӕ хауы. Ерӕй афтӕ цӕмӕ нымайынц, уый нӕ зонын. Кӕйдӕрты фарстон мӕм низ дзуапп радтой. Мӕхӕдӕг дӕр фӕццӕгӕн бафӕрсын хъӕуы фылдӕр ерум дзуарлӕгтӕ чи чи сӕ кӕнут, уыдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн. Ӕз дӕр уыйбӕрц дӕсны нӕ дӕн хъуыддӕгтӕм, фӕлӕ цы зонын. Ричард, ныртӕккӕ дзы цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, мӕнӕ йӕ бацӕуӕны мысайнӕгтӕ кӕм февӕрынц, уый бӕрӕгбонмӕ сцӕттӕ уыдзӕни, бафснайдзысты йӕ? Хорз фӕсивӕд дзы ис. Зӕгъ, абон зиулты рацыдтӕн, бацыдтӕн сӕм, зӕрдиагӕй архайынц. Мӕнӕ сагирон лӕппутӕ чи сты, ахӕмтӕ сты. Иу ран нӕ лӕууыдысты, семӕ ныхас кодтон, мӕ-иу афтӕ хатыр бакӕ, дӕлмаз дӕр куыд у не куыстӕ, ма назад уыдӕттӕ. Мӕ иууылдӕр ӕнӕуи зӕгъынц, бӕгуыдӕр исчи, дам, ма нӕм ӕнӕуи бирӕ фӕсивӕд дзы уыдис, хорз лӕппутӕ, алы хъӕу фарстон сӕ цы хъӕутӕй стут, алы хъӕутеттӕй сты. Мӕ зӕрдиагӕй архайдтой. Йедтӕ, дам, бӕгуыдӕр, дам, нӕ зӕгъиккам, исчи дам нӕм куы рбацӕуид, куы фӕкӕсид, ай, дам, нӕ еду. Уӕллӕй, уӕртӕ бирӕ кӕддӕр кувӕндӕттӕй тынг раппӕлдысты ӕмӕ ӕхсызгон уыди ӕртӕ Хъӕдгӕрон, Ӕрыдон, уыдоны кувӕндӕттӕй мӕ, дам, зӕгъын, дам, афтӕ рӕсугъд, дам, сты, дӕл, дам, ма сӕм бацмӕ, дам, ма сӕ фен, цӕхӕртӕ, дам, калынц, афтӕ бындз абадын сыл нӕ уадзынц, зӕгъгӕ, афтӕ. Ричард, бузныг. Бамбӕрстам, афтӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕстӕм дӕр фӕсиддзыстӕм, зивӕг чи нӕ кӕны, мӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, уыдонӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у ӕмӕ фӕкӕсын Ирыстоны хъӕппӕрисджын фӕсивӕдмӕ адӕммӕ. Мах та нӕ программӕйӕн кӕнӕм кӕрон, мах ӕмхатдзӕгтӕм ӕрцӕудзыстӕм. Кӕд уӕ хъӕуы, уӕ районты тыххӕй зынаргъ ӕмбӕлттӕ цы зӕгъат, уый, уӕд табуафси уӕ бон у ӕрбадзурын нӕ редакцийы телефонмӕ ныртӕккӕ йын йӕ телефонтӕ уынут уӕ экраныл. Стӕй ма уыцы нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй Тымбылхъӕды дзуар кӕй у, уый уын загътам. Бӕрӕгӕй кӕндзыстӕм дӕсӕм июлы, фӕлӕ уый хыгъд ма Тымбылхъӕды дзуары бон Дзӕбӕхӕй сӕмбӕлут сымахыл райсом та стӕм июлы. Нӕ бӕстӕйы сбӕрӕг кӕндзысты бинонты бон. Дзырдӕн зӕгъӕм, Мӕздӕджы сараздзысты гуылты ӕмӕ кӕрдзынты фестиваль. Ӕфсинтӕ сӕ бинонтӕ бирӕ азты дӕргъы саджын гуылтӕ ӕмӕ чъиритӕ скӕнынц уыцы рецепттӕм гӕсгӕ. Сфыцысты бӕрӕгбоны дзаджджын кӕрдзынтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕу та уыдзӕни бинонты парад. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ ахъаз сты бинонтӕн аргъ кӕнынӕн ӕмӕ бинонты хъахъхъӕнынӕн. Абон уал сын уыдон уыдысты сымахӕн радзурынмӕ цы хъавыдыстӕм, йӕ уыцы хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.